kina na wekada na veivakavaletaki. Tavi vosa mai Buci. I have been requested, asked by the elders of Vanua to come and give a special tribute for our sister, Nanise Talagi, who has left us to be with the Lord. My apologies that I will be talking in our language this morning. Ni sa tu saka na turaga na itavi ni Kalou, turaga na italatala, sa tu saka na vuvale o Tokanisau ena mataka ni siga nikua. Ni sa tu saka na turaga na marama bale, na veiyasana e 14 na noda vanua o Viti. Ni sa tu saka na ivavakoso ni lotu ena tabacakacaka na Boro. Au tukuna meu mai tauca na vosa ena vukuna na neitou vasu, Nanise, sa beti keda tiko vakadua ena yakavi nikua. Da nuitaka ni sa rarama, da vakabauta ni rarama sa vinaka, sa vakarautaka tu na Kalou me baleti koya ena yakavi nikua. Just want to begin my short speech this morning, eulogy this morning, from the Word of God. It says, a conversation between Jesus and his disciples. One day, and I will read it to you in English. It says, this is after a lady came over and anointed Jesus' head with oil, a very expensive oil. And the disciples began to say words to her, and then this is what Jesus said: "Let alone, why do you trouble her? She has done a good work for me. For you have the poor with you always, and whenever you wish, you may do them good. But me, you do not have always. She has done what she could. She has come beforehand to anoint my body for burial. Assuredly, I say to you, wherever this gospel is preached in the world, what this woman has done will also be told as a memorial of her." Na veika taucoko e mai cakava na marama oqo ena vukuqu, ena dau nanumi tu kina o koya e vuravura taucoko me kena. Au vakavinavinakataka na Kalou na kila ni sa caka tiko na certificate. Na dua e vinaka na soqosoqo lotu. Me mai vakayacori kina na nona lotu ni italatala vua na ganequ. Sa mai biuti keda tiko ena yakavi ni siga nikua. Na tiki ni Volatabu qo e kauti koya vakavinaka, kila ni tiko nikua. Eda mai vakaisaisa, vakaisaisataka na nona bula, dua na marama sa yaga na nona bula ena vuvale, sa yaga ena vanua e vasu kina. Vua na gone turaga na Tui Buci, ena vanua vakaturaga na Tui. She has impacted many lives, not only in the church, not only in the family, but also in the vanua where she, her maternity leave, where she came from. She has impacted many lives. I remember last year, 2, 3 years ago, she came over to me and said, "Brother, I want us to do a reunion so that all our families, you know, to be able to know each other." And we organized and arranged, we came right from Australia, we went to Fiji, we had a very big function over there, she was there. She was very instrumental. She impacted many lives. As I said, not only her family, she has impacted the lives of many, even in the church, and also in the vanua where she came from, as Lieutenant came from this morning. Nanise is from the, nona cavutu mai na mataqali o Navutu. Ena vanua vakaturaga o Naiviroro, ena tikina o Tokatoka, ena yasana vakaturaga o Tete. Dua na marama sa yaga vakalevu na nona bula. Nanise is a woman of faith. Nanise is a woman of integrity. Nanise is a preacher. We can say Nanise is a teacher as well. She's an evangelist. She always called me and he said, "Brother, I want you to go with me so that we can travel together," because I used to be a missionary in the outback. She always encouraged me to go with her, you know, and preach the good news of Jesus Christ to the people. That's how she is. You must have known that she impacted many lives. And when she left us, we are feeling so sad and so grieved this morning that a life that is so useful, that a life, sa dua na bula sa yaga vakalevu ena noda bula, neimami bula na matavuvale, ena bula ni neitou vanua, bula e sucu mai kina, mai kina Wainisuvu. Ena yakavi vinaka nikua, sa da mai talai koya toka. And we believe that God has prepared a good place, a place where there is no pain, a place where there is no sickness, a place where there is no hurt, and that is in the bosom of Abraham this morning. Now, if there's anything that Nanise would tell us this morning, he would say, "Love God with all your hearts. Love God with all your minds and with all your strength. And love one another as you love yourself." E dua na itukutuku me mai cavuta vei keda, se me vakabulai keda kina na marama qo. Nanise, na yakavi vinaka nikua, kemuni na tiko. Meda veilomani vakalevu. Meda lotu vakavinaka. Meda rawata vinaka kina na bula ena vuravura oqo. Da vakauasivi na bula sa vakarautaka tu vei keda na Kalou ena gauna ni siga ni mataka. Ya sara ga na noda bula, na noda sa mai davo toka. Au mai vosa tiko kina ena vuku ni delamuni ena yakavi vinaka nikua. Na turaga bale, na marama bale, na veisei, na dua na vuvale, na dua na luvena, ena yakavi vinaka nikua. Na vosa ga ya, e dua na ka me cavuta o koya vei keda edaidai. A se dua na veilomani. Ni mani tiko saka na turaga ni Tatawa, tiko saka na ivavakoso, tiko saka na vanua o Tokasawa. Ni vakanuinui keda tiko nikua ena dua na vosa lekaleka ena vuku ni vanua. E nona koro ni vasu, na vanua e vasu kina o Nani, sa vasu kina o Nani. Vinaka vakalevu. Au sa sureti tiko na isoqosoqo lotu ni lotu ni Kavitu. Lesu vakarua mai. Dua tale tiko na tui taivosa ena mataka. Vitu na yabaki sa oti. Dua tale ga na marama qo a veivuke tale ga vei keitou na kena tei na isoqosoqo lotu kevaka ni lotu tiko. Kevaka ni da rogoca tiko na marama qo e sega ni vakaduiduitaka e dua na matalotu. E vakayagataka na nona solisoli kei na nona taledi ena veimatalotu taucoko ga. Keitou tekivu ga ena le lima na matavuvale ni lotu ni Kavitu e tei kena tau, na gauna qo sa voleka ni 100 na lewe ni lotu kena tau, lotu ni Kavitu. E dua vei ira a teivaka na soqosoqo lotu qo na marama sa na mai talava na yakavi nikua na Aisea. Na vakavinavinaka kina ni da rogoca tiko na mataka nikua ni na marama qo na marama dau kaulotu. Dau vakayagataka tu na nona isolisoli ena veimatalotu taucoko ga. Vakasamataka na nona sa tekivu kina na soqosoqo lotu, lotu ni Kavitu kena tau. Keitou lewe vica ga sa tavulici keitou na marama qo ena sega. Me vakatavulici keitou ni kabakaba, keitou lewe lima wale ga. Soprano ga o Nani, alto ga o yau, tenor ga o Delana, bass o Timasi, na gauna keitou sa dabe kina, e vaka e lagasere tu e dua na matakoya. Na veivakatavulici na marama e tau. Neitou lewe ni cell group kei Botau, lewe tale tiko ga na marama qo. Ka keitou vakavinavinakataka e dua na bula yaga, dua tale ga na bula ni via veikani vinaka e toka. Sega ni vakaduiduitaka e dua na matamata se dua na matalotu. Keitou mai busi keitou dua neitou italatala ni lotu Kavitu ena mataka nikua, ni keitou mai vakacaucautaka na marama ni cava toka qo. E dolava tu na nona matanitatuma vei keimami kece. Sega vakadua vakasamataka na gauna sa tauvimate kina o koya. Sa mai talanoa vei keitou na gauna sa tekivu tu kina e tauvimate na marama qo. Dua na marama e lako curuma tale na dredre ena nona bula, na nona marau, na nona tagi na marama qo. Keitou marau vata kei koya, keitou tagi vata kei koya. Ka keitou vakavinavinakataka vua na Kalou ni sa solia tu vua na papitaiso. Kila vei Naise sa vakacegu tu o koya, sa waraka tu o koya me lesu tale mai o Jisu me kauti koya. Eda vakavinavinaka kina na mataka nikua ni sa oti na mosi vei keda na tou dau vakamuri koya tu mai i nona matavuvale, i valenibula, na vakamuri tu mai na marama qo. Na vakavinavinaka vei au mada, na nodrau sala ni veiwekani vata kei na neitou tama, Vita Valeni. Na gauna sa dau bibi kina na nona kena mate na marama qo, ni dau curu yani neitou tama, e dau kaci ga yani vei koya, tavale. Sa raica ni nona tama. Na dua na sere vakasalataka tu na marama qo mai valenibula. Na gauna keitou sa veivosaki kina, sa kila ni sa vosa yani, sa vosa mai, sa veicalati ena vosa. Ia na gauna me lagata kina na sere ni lotu, sega vakadua ni cala. Ni gauna me cavuta mai kina na tiki ni Volatabu, sega vakadua ni veicalati na tiki ni Volatabu e tukuna mai. Da vakasamataka tu na marama qo na nona tugana tu na vosa ni Kalou vata kei na sere e dau sa nona lifestyle tu na gauna ni gauna. Ia au vakavinavinaka ena mataka nikua mo ni tu cake me dua na noqu vosa mo vakayatuyatutaka vakalailai na vunivuni qo sa vakayatu. Vinaka, we will now, I will now invite Nani Sengulani's eldest granddaughter for a tribute, and then they'll have a family song as mentioned. Kia orana, talofa lava, bula vinaka, and hello everyone. Welcome and thank you to everyone for coming out today. My name is Emma, and I am Nanise's oldest granddaughter. I'm one of 16 grandchildren, and I'm here today to speak on behalf of all of her grandchildren and 14 great-grandchildren. Our grandmother was our action chorus choreographer, our choir director, and for some of us, our personal soprano vocal coach. She was our Sunday school teacher in the hours before school, and our prayer warrior who never forgot to mention us in her early hour prayer devotions. Our grandmother taught us a lot Tinauli men and women, young men and women, we understand that she both planted and vigorously watered an important seed that we have and we will plant into our children and our children into theirs. Nana, we thank you for such an important gift. Thank you for loving and for teaching what so many people go without. We love you and we hope you enjoy being seated in heaven with God, and I'm sure we will all meet you again. As our goodbye, I'd like to call on the children, her grandchildren and great-grandchildren of Nanise to sing her one last song that she taught us. Thank you. cakacaka vei ira na marama na Roko Tui Cakau, 2008. Matanitu veiwekani Tonga. Au via mai sereka na nona bula na marama qo, rogoca na veivosa kece sara. Me cavuta na lotu ni sa cavuta kece. Ni sa kila vinaka na nona bula na marama. Tekivu ga na nona keirau mai veikilai kina, ka vakatakilai koya kina na loma ni bula. Koya e bati ga i ke na 87. Keimami se dau veikumuni mai ena cei. Tai ni macawa, basika mai so na ilawalawa na marama. Sa gade mai. Sa mai tiko na lai vakaiti sara e lai ka. Kena Siga Tabu sa gole so na ilawalawa, vei keda na marama dau tu. Koya gole ga yani sa vakaveikilaitaki koya. Qo na yaca qo na Nisevu-lagi. Mai Nakini, Osman Jiruru. E ga na vakamacala na ka toka. Na vanua kece e lako kina e vakamacalataki koya. Ka keimami qai kilai koya kina. Karua ni Siga Tabu keimami lotu, au rai yani vaqo sa dabe toka ena idabedabe ni matasere. Au taroga sara e dua na turaga ni Kumuna, na marama ni Taya sa lai dabe sara, se bera mada ni ra kidavaki. Sa lai dabe sara na matasere. Na marama ni Taya. Na turaga ni Taya mo qai tukuna o koya. Na marama qori. Eda raici koya ga, eda kilai koya ni bula vakayalo tu. Eda sega ni vakatataro tale na nona bula. Ni vakatakilai koya ga na nona ivalavala kei na ena bula mai ena dei. Sa tekivu me tekivu kilai kina na nona itovo kei na nona ivalavala. Koya qai lako mai Viti sa dau bula tu mai. Dua ni a dua na turaga italatala o Kanailagi, o Mike Kanailagi. Sa vakayagataki koya sara ga ni dau vunau. Karua ni isolisoli e soli vua ni tuberi ira na mataveitokani. Na isolisoli tu vua. Ka veituberi ira na mataveitokani, me yaco sara ga na nona tukuna vei ira na mataveitokani, vinaka cake mo ni vakawati ga ena loma ni lotu. A mani yaco dina, levu na mataveitokani a veituberi kina mai na dei, era vakawati ga vakamatavitokani. Era kilai ga na loma ni lotu, e yaco kina mai. Sa yaco mai na gauna keimami toti mai Canterbury. Sa tekivu na nona veisiko na marama. Veisiko vakayalo. Keitou vakasaraki koya toka na qase ni lotu ni marama qo a lako duadua ga mai. Qai mai vakayacora na veiwekani ena veivanua kece ga e yasana mai Viti. O yau mada au a sega ni kilai koya. Sa lakolako keirau sa mai veiganeni, veitacini dredre sara. Keitou cakava e dua na ka e cala ena noqu bula vakayalo. Keitou lako mai vakavolivolitaki au sara. Lako vakadodonu na matanitu. Keimami tu mai na dei lelevu na turaga, na marama, o ira era sega tu ni lotu, na marama qo e sokomi. Me rau tautaka e dua na matasiga mai Marrickville. Na marama qo na nona saga toka o koya. E vakauti ira mai na turaga kei Viti, marama mai Viti. Ena bula vata kei na Karisito. Sa mai oti au sa toki mai ke, sa mai tu rara i ke. Oti ga vakaleqa sa mai a basika mai na marama. Sa mai tu na koya, e kila sa mai vakakoto i Campbelltown, au sa toki mai Campbelltown. Au sa vaka, sa dua na ka na Kalou mai, au lako, au lako kina vakakoto i ke. Qai tukuna o koya, o yau na dau ni veivakalotutaki. Au sega ni tu vakadua e dua na valenilotu. Na gauna e kacivi au kina na Kalou meu lako, au lako. Na nona via na yalewa sa vakavale tu i ke mai tu. Tou sa mai lotu voli ke. Nona sasaga na marama qo na veivakalotutaki. Dau cakava na marama qo na ka kece ga ni lotu me tu kina na marama. Dauvunau, dau vosa vakadodonu vei keitou na dauvunau. Ke sega ni dua e vakayacora na ilesilesi, dau kacivi keimami, vosa vakadodonu vei keimami. Tukuna o koya, na cakacaka vua na Kalou, sega ni cakacaka ni veidabui. Na cakacaka vua na Kalou, na cakacaka vakadodonu. Totoka tu na nona ivakarau. Au mai ke sa mai veituberi vei ira na Sunday school. sa mai qasenivuli vua na veitacini. Ke o na raici iratou na gone eratou yavu tiko, veitaba tiko ratou na luve, qo na nona itube i Roma. Sega ni ra lako tani mai kina. Vakadeitaki ira sara ga me ra sega ni dina, ni sa yaco me ra tubu cake. Qai vakacurumi ira me ra sega ni dina. Vakatavulici ira. Ka ra qaravi lotu, ka ra dau lagasere, na ka kece ga e vakatavulici ira. Ka ra dei kina na gone ni loma ni vamatoso mai kemudou. Ena dua vakayalo e qarava tu na marama. Mai vosa tiko dua na marama vei iratou na lotu Kavitu. Na siga na yakavi ni Vakaraubuka. Au qai curu i ke me keitou mai, o koya ni tauri tale ga na sere. Au qai curu i ke, au sa vakarogo i koya, au sa rogo mai ka ni kele tu. Au sa rogoca mai sara ga, sa ra vuli sara tiko na lotu Kavitu. Au waraka koya me curu mai tuba. Au lako mai, au tukuna, tukuna o koya, e cava? Au lai vuli sara tiko ya. Au vaqo, au kila na noda sere, na sere duidui. Rawa na vuli, vuli na sere. Ia au sa dei kina. Au a sa kana ka oti. Au sega ni lako mai ke meu mai, au lako mai ke meu mai veivakalotutaki. Sa ra toki na lotu Kavitu ena icake qo. Sa tukuna o keimami sa tu ki Sinai. E qarava toka o koya na vuli sere vei na lotu Kavitu, mai qarava tu vei keitou. E matasiga vei iratou na lotu Kavitu, mai matasiga tu vei na nona matasiga tale ga. Ni dau vunau i ke na ka ga e dau tukuna tu o koya. Keda da rai tu mai ena matacudrudru. E dau tukuna o koya na kena iVolatabu. Nikua na siga e lesi o Jiova, meda rai kina marau. Sa mai dau malumalu tiko na marama qo. Koya sa rai kina tu mai rai kina marau. Baleta ni keimami sarava na bula vakayalo e koto vua, e dua tani vei ira. E marama dina, marama dau cakacaka. Dua na yakavi au mai lako mai sa na dua tiko e dua na bui gone ni valagi. Au tara sara na ni cava e cakava. O ira qo ra kere au tiko, au vakavulici ira dua na extension. Au vaka na extension qo, qo ga da cakava tiko, au mai vakavulici ira kere vavalagi. E dua na marama dau sasaga. Dua na marama dau sasaga. Na iotioti ni gauna keitou raici koya kina, sa kacivaki na yacana me vunau, sa kau ni mate. Au raica sara neitou qase, au tukuna neitou qase, qase, na marama qo sa kau ni mate, me qai cava mai sa na. Au na ni dua me dabe toka mai dakuna. Qai rogo. Qai dua me raica toka na dua vunau qai tukuna. Qai mo qai tukuna tale. O iko tukuna me kua ni vunau. Au qai sa na mai lomani kina. Sa matai mate. Qai tukuna, vinaka cake meu vunau tiko ka ni dua. Vinaka cake meu vunau tiko ka ni dua. Au na sega vakadua ni soro na noqu dau me yacova ni butu na matana. Ia sa na mai tala na marama qo. Sa dua na ivakavuvuli levu sa cakava tu. Itanani, na valevu na mai veiwekani, na valevu na mai veivakadeitaki vakayalo, na valevu na isolisoli ni mai solia ena loma ni vavakoso e Campbelltown. Sega ga e Campbelltown, vei ira turaga na marama era sa dabe era raica na nomuni vinaka kei na solisoli e tu vei kemuni. Mo ni mai qarava kina na neimami bula vakayalo me rawa ni kemuni rawa tu. Ni tiko saka na vanua vakaturaga, na vakaveiwekani. Au tu cake meu tukuna vakalekaleka na nona bula vakayalo na marama qo. Sa vaka. Au qai tukuna vei iratou na valenilotu ko a vakavulici iratou na sere. Na lotu i Kavitu, me ratou mai lako mada na sere e vakavulici iratou kina. Na ka kila na laga ga e dua na sere. Sere qo e toka e vale mo nani ni keitou lotu vata. Also, this song will encourage us. The lyrics of this song, it says, safe, for that is the name I knew her by. Let us pray. Father, thank you for the life of Nancy and for all that she meant to each person gathered here today. Thank you for the memories that we have of her, the memories that are crowding in on us at this time, the special and unique things that speak to us of her life and character. We thank you for her smile and her warmth and welcome. We remember her love of her family, for the inspiration her father was to her, and for the love of her mother, and how she missed her when she died. For her children, for her grandchildren, for her great-grandchildren, how much they meant to her and how much she loved them. We remember her love of singing, particularly in praise of you. And of course, we rejoice in her faith that was so central and the foundation of her life. Thank you that she did not merely preach with words, but with actions in the way that she loved others and how much she loved you. Father, we remember the difficulties in the last few years, and we do thank you for her. There is now no pain or illness. The death itself is past for her, and we pray that she may enter into that rest which you have promised. Help us to release her to you, Father, and assure us that in your keeping she will be safe. Surround those who mourn today with your continuing and unending compassion. We pray for her neighbours, for her church community, for her family, both here and in Fiji, for her brother, for her son, for her daughters, for her grandchildren, for her great-grandchildren, for nieces and nephews. We pray that the support of family and friends can help and sustain us at this time. Our hearts are full of sadness, and we pray that rather than remembering the sadness, we will remember her with joy, that we will remember her with inspiration, and that the memories that we have of her may be ones that inspire us and help us in our daily walk with you. Don't let our grief overwhelm us or be without end or turn us against you. Rather, may we all travel on more peacefully, reminded of the reality of your promises. Then, Lord, in your good time, reunite us with those whom we have loved in the one kingdom of love, where there shall be no more tears and no more partings. We pray this through the power of Jesus Christ, who wept at the tomb of his friend Lazarus, and yet was strong enough to break the power of death in his resurrection. We pray this in his name and for his sake. Amen. Final hymn is 187. Son, Jesus Christ our Lord, who died, was buried, and rose again for us, and is alive and reigns forever and ever. Amen. And may the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you and strengthen you, be with you at all times, in the name of our Lord Jesus. Amen. Amen. Just before, can I just make an announcement, please? I would just like everyone to stay back as the families and the churches are preparing a lunch for us. So we just want to ask you if you can just stay back until that lunch to go. Thank you. Kere ga me da wawati ga vakalailai, me da vakasivalevu, sa na vakarautaka tiko na matavuvale. Me da na vakasigalevu, me da mai tari vata kina, sa da na tiko na I remember when the call came in, telling me you were gone. I remember trying to pretend you'd be there when I got home. I stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, everything's alright. Lost count of all the time I spent wiping tears from my eyes. I never thought I'd ever be without you here with me. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? Everything I kept inside me is falling apart. All around are broken pieces of you scattered in the dark. So how do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question we're gonna wanna see our loved ones awaiting me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through, look for me. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. I remember when the call came in, telling me you were gone. I remember trying to pretend you'd be there when I got home. I stood out in the pouring rain, scared to face the truth. I fell down on my knees, and in the darkness cried to you. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? I've been telling all my friends not to worry, everything's alright. Lost count of all the time I spent wiping tears from my eyes. I never thought I'd ever be without you here with me. How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? How do I unbreak, unbreak, unbreak my heart? Everything I kept inside me is falling apart. All around are broken pieces of you scattered.